Bhikkhu aggo cakkhunā saṃvaro sādhu, sādhu sotena saṃvaro, ghānena saṃvaro sādhu, sādhu jivhāya saṃvaro, kāyena saṃvaro sādhu, sādhu vācāya saṃvaro, manasā saṃvaro sādhu, sādhu sabbatthasaṃvaro. Sabbatthasaṃvuto bhikkhu sabbadukkhā pamuccati. Hatthasaññato pādasaññato vācāya saññato saññatuttamo, ajjhattarato samāhito eko santusito tamāhu bhikkhuṃ. Yo mukhasaññato bhikkhu mitabhāṇī anuddato, atthaṃ dhammañca dīpeti madhuraṃ tassa bhāsitaṃ. Dhammārāmo dhammarato dhammaṃ anuvicintayaṃ, dhammaṃ anussaraṃ bhikkhu saddhammāna pariyāyati. Salābhaṃ nātimaññeyye nāññesaṃ pihayaṃ care, aññesaṃ pihayaṃ bhikkhu samādhiṃ nādhigacchati. Appalābhopi ce bhikkhu salābhaṃ nātimaññati, taṃ ve devāpasaṃsanti suddhā jīviṃ atanditaṃ. Sabbaso nāmarūpasmiṃ yassa natthi mamāyitaṃ, asatā ce na socati sa ve bhikkhūti vuccati. Mettāvihārī yo bhikkhu pasanno buddhasāsane, adhigacce padaṃ santaṃ saṅkhārūpasamaṃ sukhaṃ. Siñca bhikkhu imaṃ nāvaṃ sitvā telahumessati, chetvā rāgañca dosañca tato nibbānamehisi. Pañcacinde pañcajahe pañcacuttari bhāvaye, pañcasaṅgāti go bhikkhu oghatiṇṇoti vuccati. Jhāya bhikkhu mā ca pamādo mā te kāmaguṇe bhamassu cittaṃ, mā lohagulaṃ gilīpamatto mā kandi dukkhamidanti dayhamāno. Natthi jānaṃ apaññassa paññā natthi ajānato, yamhi jānañca paññā ca save nibbānasantike. Suññāgāraṃ paviṭṭhassa santacittassa bhikkhuno, amānusī ratī hoti sammādhammaṃ vipassato. Yato yato sammasati khandhānaṃ udayabbayaṃ, labhati pīti pāmojjaṃ amataṃ taṃ vijānataṃ. Tatrāyamādī bhavati idha paññassa bhikkhuno, Indriyaguttī santuṭṭhī pātimokkhe ca saṃvaro. Mitte bhajassu kalyāṇe suddhājīve atandite. Paṭisanthāravuttassa ācārakusalo siyā. Tato pāmajjabahulo dukkhassantaṃ karissasi. Vassikā viya puppāni maddavāni pamuñcati. Evaṃ rāgañca dosañca vippamuñcetha bhikkhavo. Santakāyo santavāco santavāsu samāhito. Vantalokāmiso bhikkhu upasantoti vuccati. Attanā codayattānaṃ paṭimāse attammattanā. So attagutto satimā sukhaṃ bhikkhu viyāhisi. Attā hi attano nātho attā hi attano gati. Tasmā saññamyattānaṃ assaṃbhadrova vāṇijo. Pāmojjabahulo bhikkhu pasanno buddhasāsane. Adhigacche padaṃ santaṃ saṅkhārūpasamaṃ sukhaṃ. Yo have dhāro bhikkhu yuñjati buddhasāsane. So imaṃ lokaṃ pabhāseti abbhāmuttova candimāti.